Abdesna cookiesing yum mai thabata natana mitei sing leibra haiduna sang duna koithi thiraki thabuk suzaraga yamna wana sajaki ba yum luiselam dai mai thakiba adudi punsi gi kawraroi haktheng na ba paudam lainabagi damak yum saba haibase sel leiba miyoi dadi thoidokna waram loi adubu thabuk suraga sajaba sinmi aikoi dadi sel leijadabagi matek sagasariba yum adu saba loiram daida megi ahumgi numdang weram khanghautuna surasanpur romdagi haurakhiba mairina modbungda leijaba isagi loisilakpa yum kuki masasingna mai thadokhiba thodoktu punsisina leirima kai kawba ngamloroi amasung thamoi kaiki haina modbungdagi lanjenarliba konsam robindro sahini fuga mapanna phongdorakli haujikna lamboi khongnang khongi relief camp da leiba robindro sinphamsu yum sabagi mystery oijabani me ahumgi numitu mahak thabuk suraga halaktuna sak ising saraga puthaduna leijabani ikan kanadana kuki masasing punsillaga irang tawrakadaba mali haina ngang nabataraki mahaki masanupi ahum amasung masanupa amaga angang marini masanupi anidi mayum pankhre masanupi ahum suba aduna BSF ta thabuk tawbadagi mapan lamda laikibani yumda machanupa atombaga mahaki loinabi medhaga leirakibani mahakna phongdokibida numdang wairam pung taruka makhairom tarakpada kuki singna miteigi yum sing khandoklaga mai thaba horaki aikhoi su tangai phaidaba pot chei khara yomlaga turel lomda sen thatuna lotki aduga uchinna chinna kuki gi khul ama phauduna cheraklaga ahanbada machanupi amagi yumda sangtuna heklaiki adum moina yum mai thabada natana miteigi yum singda sangduna mitei sing thiba horakpagi mafam adu thadoklaga 4000 da leiba raju कौबा नेपाली अमगी युम द सेंसिनकी महाकी युम अदु निंगथीजना सेकी संबल खातुना लेरंबना खरदे सफाकी अदु मोइनमक राजुना महाकी युम अकोइबदा थोक्तुना सेक तौरबा मतुंग द गेट सो लोनसिनदुना अखोइबु कनबिकी अदुबु महाकसु अखोइना कुइना लेथबदा खुदोंग चागदबा मानदे खनबदगी मोरबुंग द असम राइफल्स त पाव फाउन बदगी मखोइ लाक्तुना अखोइबु लौरगा अहिंग अनि मखोइ केम द लेखी अदुगा मे मंगा द अखोइबु मोरबुंग द नौना हांगबो रिलीफ केम द संगजफम लौरम लगा मे तारागा मपंद लंबोई खोंगनांग खोंगी रिलीफ कैम्प असिना पुन्ना लेरखिबनी हाइरी रिलीफ कैम्प द लेरबसु अफंगबा थबुक थीरगा सुबा चली कैम्प असिदा सफम लैफमगिदी अवाटपा लैते अदुबु मिट नाबगी अमसुंग कांगना सिकपगी लैचत लाकपदगी ngaktoknaba mari leinaba doctor singna toina laktuna check tobiri adubo kem asida leiba hal kharadi mayum mai thakibadagi wakhal gi leina leiba yaure hairi angang su anak school da mahi tamba thari lengakna sajiwa jail manakta sariba temporary yum da sangduna me khara leinakre adubo khoidi kuki lamhen tumen basing na satharakliba lan asi loisinduna maral leibasing phagatuna amuk hanna tam thiraba thabuk sing asi satharaktanaba makhoi gi mathakta kan ba thabuk laukhat haningi lengakna saba yum da tangai phadana matam khara leiba tarbasu ayak isamak amasung aihaki imungi miyoi singti isagi asengba khoiri nawphom takiba yum aduda satuna leiba ngamnaba lenga ki maikei matik saba security bihan ningi haina phungdorakhi aduga mathang update asi chongtham bijoi singha dagi mahaki update sing thamjage 30 august ta maitei mayam sisipur da namduna hanjin hanni hairamba si eso do kadom chenkhre ngasi 30 august ni calendar amukte yengbiyu Bayabadi, Lanjanari Maitei Sing August Kuntra Power the Mayum Sanghandrabadi Nampuda Sanghalagani, Haina Koko Mina Pongdokiba, August Ki Tangkunda, Pongdokiba statement Dugi Matung in a song Tam Bizoina. Matangi update Sisu Song Tam Bizo Sing Hatagani government ICCU da Koma the Lading Isida Isaisana Hingana Hona Banatan Upailete, Lan Ngam Nava Sukan Hona Horasi, Lan Ngamlakan the Honorable Mayamsu, Nava Fare Haina Dum Tok Sarakani, Saibiron Masano Aituduna Taujarini Haina. Chongtham bijoi singana phongdokri aduga mathangi update sisu chongtham bijoi singha takini separate administration talebe MLA taramak loina suti niraki disqualified tawdanaba apunba assembly se bidai piningdri tolobyam sawi hajikti kari thokle napam sak susada mawa sak susada haibadu tare do noi english ta hairagana neither here nor there haibadu tare phajana bangbang churamlani noigi Tamnarai mayamduna population exchange physical separation kaina yamna lauki bidai aduga amuk Imphal Valley da kuki mayam hanjinba ngamdri pawo assembly kobigano kaina Imphal da amuk lening libro Valley of Death ti kadom satkre lokha da inthakrabo haina sungtham bijoi singana hangi aduga ma ke roiba update si soi thamjage kuki khara hek punbaga we will fight till death hekta hai kari harino maitei kutta loina sijarage hari bro sidringaida Tokhobana Patro Kisa Siradi Amuk Hingbasu Yaroi Sindung Injani Torbung Bangla Luina Pumba Chaloi He Sauraga
कागद्रा ओर नोरोक तादोरिब्रा हाइबसु खंग्री लोइनमक्ति सिखिनु नोइ लोइनमक सिदोखरदि मैतैदि बोरिंग चुबना लोइरनी खरदि हिंबिखो हाइना सोंथाम बिजोइना सुमना माकी एफबी स्टेटमेंट दा थम्मी वीडियो सिंग बिपक दमक तमाम पुम नंग पोम का ना थगचरी अनोब अपडेट की दमक तनुक सिबिदन चैनल से सब्सक्राइब तुबिरमु थैंक यू सो मच।